Danbu nina bung 21, 3 akai, tolthat matdoh theilou themmona suhchamdol. Pakai na Pathen in chenna dinga napeh na gamsung tolthi khat tou akimudoh a, tolthi chu tollhanga akijam den jinga, koitha pen ahi ding, thatpa chu akimatdoh theilouva ahile, na upate, na thutante ho hung kondoh soh kei uva, tolthipa lupna le akimvel dunga khopi um chengse kikah chu agamlat anaite tuh diu. Chujou tengle tolthipa kithana muna kona anailam pentah khopi penpen chu mo apoh diu. Akhopia upa chengse bong la gol natong khalou lai hel, namkol jon jong pukha lou lai hel, agamat jing diu ahi. Chule khopia upate chu bong la gol chu twilunna phaicham lai khat a ahin kai suh uva, hiche phaicham jing jong hi louva bolsa ham, muchi tusa ham khat hi theilou ding. Hiche phaicham muna hi amaho bong gakol chu alol ahebohpeh diu ahi. Hichea Levi chapate thempu ho chu amasang lama hung masauva, Pakai na Pathen, amaho ama kin bol ding le ama min vahchoi dinga alhendoh jeh a amaho thusa dungjuiya kinahna jouse le kidelkhumna jouse hi kichai ding ahi. Hitia hi, hiche tolthipa lupna toh kinai lam pentah a khopia upa chengsen phaicham laiya atol kihei bongsa bong la gol chunga hi akhut twiya kisil soh kei uva, chujou tahle amahon ahettohsah dingu asei diu ahi. Keiho khut hin hiche thisan hi asu ahipon, thisan kisu pet jing jong kamu pouve. O Pakai, nangman nei lhatdohsah namite Israel hi nei ngaidam teitei in, chule namite Israel chate lah a hin themmona bei thisan kisu chungchang themmona hi chuhsah hih hel in, amaho hi thisan jal a mona umna ahile ngaidam chansah teitei in, tia ataopeh ding ahi. Hitobang hi nangman themmona bei a thisan kisu mona hi nalah a kona nasuhtheng ding ahi. Pakai mitmu a thil dih chu nabol tengle nasuhtheng ding ahi. Numei gal hinga kiman vulna dol. Nangman namelmate toh kisat dinga nakondoh teng, Pakai na Pathen namelmate chu nakhut a apedoh tai. Apedoh ta ahile nangin gal hungin gal kai jing thei nate. Ahin hiche gal hing kikai lah a hi nangman numei melhoi tah namudoh a, amanu hi nangin nadeichat mong mong a ahile naji din kipui jing thei nate. Hiche numei hi nangman na in lama nakipui a, asam navochaipeh ding, atin jouse jong natanpeh ding ahi. Chule anumeinun jong asuhvon akoi a nangma insunga cheng den ding, lhakhat lhingset a apa le anu pul adou ding ahi. Hiche jou chule nang jong anumeinu henga nagalut thei ding. Ama jong najinu hintin, nangma najipa nahi ding. Nupa naum lhon ding ahitai. Ahivanga amanu chunga hi nalung alhai louva ahile nangin achena nom noma nasol thei ahi. Sum a vang nakijuh theilou hel ding ahi, nakijuh theilou hel ding. Thuh kibolna banga nabol lou ding ahi. Ijeh inem itile nangin amanu hi nasuhsetsa ahitai. Chapa peng masa kibolna dan. Pasal khat in ji numei ni akop a, nu adei a, khat nu joh adei mo ahile, chule aji teni ani lhon a adei jo nu, adei mo jo nu hijongle cha ahin peh gel lhon a, ijemtia adei mo jo nu cha apeng masa chu pasal ahile, hiche pasal chu khonunga chapate agou chanlu diu ahoppeh nikho le adei jo nu chapa apeng nukhah jo chu adei mo jo nu chapa apeng masa jo sanga apeng masa bol banga abol thei lou ding ahin, hisanga chu aman adei mo jo nu cha apeng masa jo chu achapa tah jo a aphondoh a, anei jouse le achan jat, chan ni apeh ding ahi. Ajeh chu ama joh hi atha hol janga hung kondoh masa jo ahin, mi upa chan ding dol chu ama chan ding dol ahi joi. Lungtoh theilou douma a chonji chapa. Pakai khat touvin chapa milouchal le douma ma a chon nu le pa thu ngailou anei kha a, anu le pan ahil vanga thu lhon ngai dih louva um ahile, anu le apa chapa lhon chu amat jing lhon a, achenna khopi kelkot phunga thutan vaihom panga upate henga ahin puilut jing lhon ding. Chule anu le pa upa ho jah a asei lhon a, hiche kachapa lhon hi alouchalin douma ma in akisan. Keini thu angai tahih hel jinge, milop mi nehhat tah le jukham jing mi ahitai, tia asei lhon ding ahi. Chutah le khopi sunga mihon hitobang miphalou hi sunga aselih jing diu ahi. Hitia hi nangin nalah a thilse chu nasuhtheng ding ahi. Hiche hi Israel pumpi jong muvin tin kicha sohkei diu ahi. Danthu dang achom chom. Mihem khat touvin thina thei loma talent peh ding, chonset a boldoh a, ama le akitha lou, akhoh mong mong teng le, hitobang mi hi nangin thing chunga nakhailih jing ding ahi. Atahsa alung vang chu jan khovah hela thing chunga kikhai khovah den hel ding ahi. Ijeh inem itile mihem akikhailih a chu Pathen gaosap chang ahi. Nakhovah sah a Pakai na Pathen nagoulu dia napehsa gam hi nasuhbuh lou hel ding ahiye. Bung 12 chang 1. Nangman nasopi bongchal ham, akelngoi ham, avah manga namu ahile, hitobang thil ho hi nakimu mosah a, kithopi lou don louva nakoi thei lou hel ding ahi. Namumu chu nasopi henga nahin kailutpi jing toh ahi bouve, jing joh ahi bouve. Aneipa hi nangin nakinaipi lam ahi hih a, nangin jong koi ahi ding nahet louva ahile, gancha chu nangman na in lama nahin kailut jinga, nasopipa aneipa hung hol masang sea nachinpeh ding, ahung hol tengle nanungpeh ding ahi. Hitobang banga hi asangan mu jongle, chun nabolpeh a, ponsil mudoh jongle chun hichea chu nabolpeh ding ahi. Ipi thil hita jongle nasopi thil mansah nangin namudoh popo chu chutia nabolpeh sohkei ding ahi. Nangman kithopi louva nakoi thei lou ding ahi. Chujongle nangman nasopipa sangan ham, abongchal ham, lampia anal lhukam namupa ahile, nakimu mosah a, kithopi lou hela nakoi lou ding ahi. Nasopipa a ganchate alhu a chu naphoh ding hu ding ahiye. Numeiin pasal chunga kaisa von ponsil akivon a, akisil thei lou ding, pasalin jong numei von a ponsil akivon a, akisil thei lou ding ahi. Ijeh inem itile hitobang thilbol mi chu Pakai na Pathen dinga thet umtah mi ahi. Ijemtia nangman vachabu natohkhah a, vabu chu thing chunga um hihen, tullhanga um hijongle, abuh sunga tui ham, anou sen ham aum a, achunga vapin op khum pet a ahile, atui chung ham, anou sen chung ham a ana op vaipi chu anou sen pumpuma namat tha thei lou ding ahi. Vapi chu nadel manga, chujou tengle anou sen chu nakilu thei ahi nai. Chutia nabol ahile, nang din jong Pathen in tin, phatthei in tin, nang din jong phatthei in tin, nang jong nahin sot thei ding ahi. Nangman in thah nasah teng jongle in chunga kona mi ahung lhah mang lou louna dinga in chung nakhu teng min alhonal pia, alhah manga na in chunga thisan jala thimona achuh lou din, bailha mong, bilha mong gola khu akul akidonna ding nasempeh ding ahi. Nalengpi lei laiya jong muchi jat ni natuhal lou ding, natuhal jing jung ahile namuchi tu ga suh le nalengpi ga ahoi hoiya mun thenga tu dia khat a cha jong kasang thei lou ding, lah lou suh ding ahi. Chule nangman bongchal le sanga naman kop a lou kaina naman khom thei lou ding. Phatchom chom kihal a kikhong, samul le tupat kihal a kikhong jong nakisil thei lou ding ahi. Nangin kihuina naman ding. Sangkhol chul mong aning lia chun pat khol khat cheh kiban. Numei thin le thin lou thua dan thu. Pasal khat touvin numei jeh a akipui a, chujou teng le numeinu chu akitimatpi a, ahivanga, avetda a, akenga apeh mang hel got a, hitobang chu abanu hi jachat chatna abol jing a, hiche numeinu chu minset tah a ahisah a, keiman hiche numei hi kaji dia kakipui ahin, ahivangin amanu hi kaluppi phat in, ama hi atheng lou a kisuse ahitai ti kamudoh bouve tia aphondoh ahile hiche khangdong numei hi apa le anun nungah theng mong mong ahi nai ti photchetna hi khopi kelkot a thutan vaihom pang upa ho henga apuhdoh lhon ding ahi. Hiche hi numei khangdong nu pan upa ho henga asei a, keiman kachanu hi hiche pasalpa hitoh kicheng dinga ajinu hi hitia kana pe ahitan. Ahinla amapa hin anumei hi avetda a akenga apeh mang din agon. Chujongle vetan ama hin amanu chunga jachat chatna thu jing ama dounan aseiyin hitin ati. Keiman nachanu chunga hi nungah theng ahi mong nai tia tina imacha kamudoh tapoi tin aseiye. Ahinla kachanu hi nungah theng mong mong ahina. Hichengse hi aphotchetna ahi tia asei ding. Hitobang hi anu le apa, upa ho masanga hiche khopi upa ho mudia chu, aponsil apha jing lhon ding ahi. Chuteng le kho upa hon pasalpa chu amat uva ajeh diu. Chujongle ama chu dangka sekel 100 a aleosah uva agap diu. Sum dangka chu numei khangdong nupa chu apeh diu ahi. Ijeh inem itile hiche pasal chu Israel lah a, hiche pasal chu Israel a nungah theng khat aminset sah ahitai. Chule anumeinu jong chu aman jeh a anei teitei ding ahin, ahinkho lhum keiya amanu numeinu chu ada apaidoh theilou ding ahi nalaiye. Ahinla ijemtia akisei chu adih ahi a. Hiche numei khangdong nu chunga hi nungah theng ahi nalai tah chu akimudoh hi a, abeisah ahi tah le. Amahon hiche nungah khangdong nu chu apa in kotpi phunga kona ahin kaidoh uva chutah le khopi sung mihon amanu hi sunga aselih jing diu ahi. Ijeh inem itile hiche numeinu hin ngolhoi tah a noti chon athoa Israel a thu ngolhoi tah hi ahin polut a, apa insunga hitia hi chon a ahiye, hitia hi nangman nalah a thilse kibol chu nasuhtheng ding ahi.